Rukasen কলেজত ত্ৰয়োদশ সংখ্যক নৱাগত আদৰণি সভা অনুষ্ঠিত। ডিফুত International Anti Corruption দিৱস উদযাপন। সৰুপথাৰ পৰিষদীয় সমষ্টিৰ পথৰ দুৰৱস্থা। নমস্কাৰ, পুৱাৰ বাতৰিলৈ সকলোকে স্বাগতম জনাই ষ্টুডিঅ'ৰ মজিয়াত মই গংগোত্ৰী বৰা। বুধবাৰে ডিফুত কাৰ্বি আংলং Against Corruption Public Awareness Committee সন্থাই ডিফুৰ rooftop hotel and ৰেষ্টুৰেণ্টত ইণ্টাৰনেশ্যনেল কাৰাপশ্যন দিৱস উদযাপন কৰে। মুখ্য আহ্বায়ক চামচিং হানছেৰ পৌৰোহিত্যত অনুষ্ঠিত এই সভাত মেম্বাৰ ছেক্ৰেটাৰী প্ৰশান্ত ৰংহাং, লক্ষেশ্বৰ বংৰুং, বাবুসিং ৰংহাং প্ৰমুখ্যে বহুতো লোক উপস্থিত থাকে। উল্লেখযোগ্য যে কাৰ্বি আংলঙত বৃদ্ধি হোৱা কেলেংকাৰী, নিচাযুক্ত দ্ৰব্য সেৱন কৰাক লৈ অনুষ্ঠানটিত আলোচনা কৰাৰ লগতে এই সম্পৰ্কে কাৰ্বি আংলঙৰ ডিচিক এক স্মাৰক পত্ৰ প্ৰেৰণ কৰে। ডিফুৰ পৰা দেৱৰাম কাথাৰৰ প্ৰতিবেদন, 365 News India. Akeheno pen ako keme tovar kejaponji pen chenglok. Halaso human rights anta important. Labangke, labangso kangbudet abangke lake, laso anti crime lo anti corruption ajakong thimun naklo labangso Karbi Anglong abangke. Labangso Pini International Anti Corruption Day arni pachetongdunsi, nelitum Karbi Anglong Against Corruption Public Awareness Committee pen ta nelitum International Anti Corruption Day observe dunlo. Pen observe bangso observe dun pen nelitum awareness committee atum isi leaflet pinchonglo. Bangso leaflet abang atok ano, Karbi Anglong atok ano arat aphan ta itum pale ponpo. Penang parta Karbi Anglong arlo kecho panglim kekroikre arat atum aphan an, mate crime and corruption kekroikre arat atum aphan an nelitum itum public awareness kebi nangkok lapen leaflet haihui sitame itum keron pon nangkok athepi alam abang lapulo. Itum kedamtang arni sitame penang an Karbi Anglong Autonomous Council arlo kuti kuti atangka nanglelo, MoS pusitame crore crore atangka nangle itum alam arjudun longbomlo. Chief Minister special package pusita itum arjudun longbomlo. Lapuson thakthaksi Finance Minister special package, central sponsor, NLCPR, grant in aid, ke-ongdung atangka itum nanglelo. Itum kam klemkle pupe, kam keklem ta angthek ta itum penang an angthek ta dolo. Sitame ko-an ma itum government pen scheme nangle, fund nangle, lapu-an keklem angthek itum thekpon longle. Lapuson pen ajok apor pen apor ahut itum penang an akorte atum crime lapen corruption aputhak kachesong ta itum thekpon longlo. Sitame kachesong arat atum aphan lapu pene, lapu pene akesung komane aphan jail thapdet, lapuson ta ilitum thekpon long. Hem kangsam kebeng ta lapusonsi thekpon long. Lapusonsi kecho panglim lapen ke hala akam akeheno keklem atumsi jakong chepaklang rong amatsi akeme keklem atum aphan abangke akeheno si pinchong rong lapusonsi ilitum thekpon long. Lasi pini International Anti Corruption Day bangso along pachetongdunsi ilitum kadokave Karbi Anglong arat atum aphan kachiningriji, kachiningripon kangtung ke lapu henlo. Arat atum kecho panglim lapen ke aron re keklem aputhak ase angtong kachibiponji lapen bangphutin sitame ase kachepadoponji aphansi nelitum chiningriponlo. Lapen nelitum keklem kedam along nangkacherap nangkachetodun lapen anparta bidi sere chepachoiponji aphansi itum kadokave arat aphanta chiningri lapen ning chethepon. Karbi আংলং স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ 22 নং সৰুপথাৰ পৰিষদীয় সমষ্টিৰ পথৰ দুৰৱস্থাই যেন গঞা ৰাইজক বাৰুকৈ হাৰাশাস্তি প্ৰদান কৰি আহিছে। সমষ্টিটোৰ অন্তৰ্গত বালিপথাৰ অঞ্চলৰ ৰামনগৰৰ পৰা জাপ্ৰালাংচলৈ যোৱা গড়কাপ্তানি পথছোৱা যেন দীৰ্ঘদিন ধৰি মেৰামতি নকৰাত স্থানীয় ৰাইজে দুৰ্ভোগ ভুগি আহিছে। আমাৰ এই প্ৰতিবেদনৰ জৰিয়তে গঞা ৰাইজে স্থানীয় চৰকাৰক এটাই অনুৰোধ কৰে যে চৰকাৰে যদি তেওঁলোকৰ পথ মেৰামতি কৰি নিদিয়ে, তেনেহ'লে আগন্তুক নিৰ্বাচনত তেওঁলোকে অংশগ্ৰহণ নকৰে। বৰপথাৰৰ পৰা যত্ন সিং বেৰ প্ৰতিবেদন, 365 News India. Non puthot la 2000 tho kono? 2018 along pen lo. 18 pen laso ali aphrang epo kali do hedi, ta nangphangho lap, nangphuk pithu laplo. Non ya kevak nangphangho ho, anto sili thong ongchot lo, non nang ya ako nang 1999 bo. An pen laso ali netum aphan nangpasiksak. Lasi 108 le vang tame ho delivery ma ajat keso tame ho tovar beng ma hi mane pu thi dikang lot pini ra dokok tilo he. Ali ke hino jok lo. Lasi non mat itum aphan nangrap thak pialo laso ali non mat pining angbong. Non la election tame nangle. শিক্ষানুষ্ঠানসমূহত নৱাগত ছাত্ৰ-ছাত্ৰীসকলক আদৰণি জনোৱাটো তেনেই সাধাৰণ কথা। নৱাগতসকলক আদৰণি জনাবৰ বাবে তেনে এক অনুষ্ঠান বুধবাৰে অনুষ্ঠিত হৈ যায় কাৰ্বি আংলঙৰ ৰুকাছেন কলেজত। কলেজখনৰ কাৰ্বি ষ্টুডেণ্ট ইউনিয়ন বডিৰ উদ্যোগত অনুষ্ঠিত এই নৱাগত আদৰণি সভাৰ উদ্দেশ্য ব্যাখ্যা কৰে সাধাৰণ সম্পাদক চাৰকিৰি ৰংহাঙে। উল্লেখযোগ্য যে এই নৱাগত আদৰণি সভাত কাৰ্বি কালচাৰেল ছ'চাইটিৰ সভাপতি চন্দ্ৰ সিং ক্ৰ', লাংফেৰ পৰিষদীয় সমষ্টিৰ নিৰ্বাচিত সদস্য ৰামসিং তিমুং, VDC board chairman চাৰছো টিছো, ৰুকাছেন কলেজৰ বুৰঞ্জী বিভাগৰ অধ্যাপিকা ডক্টৰ হাৰ্ভে ইংতি কাথাৰপি, কাৰ্বি ষ্টুডেণ্ট ইউথ কাউন্সিলৰ সভাপতি প্ৰকাশ তেৰাং, কাৰ্বি ফাৰ্মাৰ এছ'চিয়েশ্যনৰ সভাপতি টিংকু ইংতি কাথাৰ প্ৰমুখ্যে বহুতো প্ৰাক্তন ছাত্ৰ-ছাত্ৰী উপস্থিত থাকে। Ladak ke ilitum college, Longpi College Nilai la chingrum pen ilitum laso program abang pachun. Lapen dak ilitum along nangkachetong alui sarpo lapen kevang guest do-an pusitame alanglitum aphanta ning samjin pen kachoro alamthe ta do. Alanglitum aphan, ilitum aphan lapu-an apor chipi pen nangkachetong thek apot. Lapen ilitum laso program kepachun along do-an sponsor lapen nangkacherapdun thek do-an atum aphanta ning aklong pen choro alamthe alanglitum aphanta ave. আজিৰ বাতৰি ইমানেই। ষ্টুডিঅ'ৰ মজিয়াৰ পৰা মই বিদায় লৈছোঁ। চাই থাকিব 365 News India.